Helo. Mae ymestyn yn holl bwysig i'r corff. Da ni'n gorfod ymestyn o'r gwddw, yr sgwydda, o gwmpas y cefn, o gwmpas yr hips. Achos dio moch faint o symud da ni'n gwneud, oni bai bod ni ddigon o hyd i'r cyhyra, mae ymestyn neu symudiad yn medru fod yn weddol anodd. Felly, dowch i ni gychwyn hefo gwaelod y corff. Gobeithio bod gennych chi stôl bach o'ch blaen. Da ni'n mynd i rhoi droed yn erbyn y stôl. Da chi'n gweld bod fi'n eistedd fan hyn. So dwi'n mynd i symud yn hun at ymyl yr set. A yna dwi am defnyddio'r braich yma i ymestyn i lawr. Felly pan dwi yn yr position yma, dwi'n teimlo cyhyra yng nghefn i'n ymestyn. Dwi'n teimlo'n hip yn gorod symud. Ac yna nôl i fyny. A wedyn dwi'n gwneud i'r ochr arall. So mae'r goes yn codi. Dwi'n trio symud rhwng yng nghwysa, llaw i lawr, dwi'n teimlo eto'r hip yn gweithio yng nghefn yn ymestyn, ag yn ôl i fyny eistedd. Wedyn dwi am codi'r goes i fyny, fel hyn, ym mhen glin yn symud tuag at yr ysgwydd. Ac wrth gwrs, dych chi jyst yn gwneud be fedrwch chi wneud. Os ydych chi'n ffeindio'n anodd am wahanol resymau i afel ar y goes, wrth gwrs mi fedrwch chi ddefnyddio rhywbeth fel tywel neu sgarff neu rhywbeth sydd yn addes i chi. Ac yna, i lawr. Dwi am gwneud yr symudiad rwan hefo'n nghwysa wedi agor. Dwi eisiau'r symudiad i ddod o top y goes, ddim mor benglin i lawr. Top y goes, ac yna dwi'n rhoi un llaw ar y stôl, llaw arall ar y stôl. Dwi'n mynd i symud ymhen o chydig bach bellach yn ôl, ac yna dwi am ddod i lawr, felly dwi'n defnyddio cryfder ymreichiau i ddod anghorff i lawr. Ac dwi'n eitha ystwyth, felly mi fedrai ddod ar braich i lawr, a'r braich i lawr, a mwyaf isel dwi'n dod i lawr, mwyaf byd dwi'n teimlo gwaelod yng nghefni yn stretcho, ac wrth gwrs o gwmpas yn hipsi, o gwmpas y clun, bod hwnna yn symud, ac yna i fyny ac i fyny, a nôl i fyny ar yn eistedd. Wedyn dwi'n mynd i codi'r ddwy goes i fyny. Ac yna dwi am troi'n pad o gwmpas, ac yna dwi am plygu o top y goes, dwi am cyffwrdd yn rhaid. Os na fedrwch chi wneud yn hyn, wel, mae'r stôl yn medru bod yn is, neu mi fedrwch chi roi'ch traed ar y llawr, ac yna dwi'n ymestyn ymraich ymlaen. Felly mae hwn gweddol anodd. Dwi'n gweithio cyhyra yr sgwydda i fyny, ac yna i'r ochr arall, ac os na fedrwch chi wneud o fel hyn, mi fedrwch chi droi'ch llaw i fyny am y to, weithio mae hwnna'n haws. I fyny am y to, ac yna o fanna, dwi am symud ymreichia tu ôl i fi. Dwi am gafal o gwmpas y garddwn, a tynnu'n sgwydda reit yn ôl, ac yna codi fyny ar yn eistedd. A cofiwch fan hyn, sgwydda i lawr, ac yna ymlacio. Os oes gennych chi cadar tebyg iawn i'n stôl i, gafal ar ochr, neu os oes gennych chi ddim, dyrwch eich llaw o dan eich boch eich pen o. Ac o fama, dwi'n mynd i blygu drosodd i'r ochr, a hefyd dwi am fynd ar pen drosodd yr un pryd. Ac yn fan hyn, dwi'n teimlo'r cyhyra'n ymestyn i lawr yng ngwddw ac o gwmpas yr ysgwydd. Ac os ydych chi'n un o'r bobl yna sydd yn cario'r ysgwydd yn agos i'r glist, mae hwn yn help mawr i drio tynnu'r ysgwydd i lawr. Ac yna i'r ochr arall, dwi'n gafal ar gwaelod y stôl, gwneud siŵr bod gynnu fi ddigon afal, ac yna drosodd a fi, ac ar ochr dde i fi, waw, mae yna lot fwy o ymestynniad, achos mae'r cyhyra yma lot fwy tyn i fi. A reswm am hynny, yr braich dde ydy'r braich cryfas, o hwnna dwi'n defnyddio fwyaf. O, stretch, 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 o fanna. Ac yna i lawr. Dwi am ddefnyddio'r stôl eto ymlaen i coes i fyny. Dyn ni wedi gwneud hyn o'r blaen yn do, ond fedrwch chi'n wneud hyn rhy aml. Dwi'n ymestyn am yn rhoed. Cofiwch, mi fedrwch chi ddefnyddio sgarff i helpu chi wneud hyn. Ac yna i'r goes arall. A'r braich sydd gwrthwynebu'r goes sydd yn ymestyn ymlaen. Waw, dwi'n teimlo hwnna.
A dyna lle dwi am adael chi heddiw yma, yn ymestyn efo'r ddwy goes o'ch blaen. Felly, gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!